Halo, siemanko, witam was serdecznie, czekajcie, już to poprawię. Myślę, że zaś kamerka wali. Maryja. Chodź tam, tutaj widać cię. Kuźwa, jak to pierwsze ustawić. Obejrzę. Piękno. No, klikaj się. Zaś się takie plugastwa mi robią na tej kamerce, no. Dobry. Chodź sam, bliżej. Jak to będziesz grał? Teraz? No, teraz to już się lepiej widać. Ja, no coś tam daj. Albo co pod nogi daj tam. A to jest... No, to jest twoje. Ja. Siemanko. Siemanko, siemanko. Ja na pewno tak będę robił. Dobra. To co, ja jeden wyścig sobie. Co tam ludziska słychać u was? Dzisiaj się WRC pyknemy. Trzeba to w końcu ta gra skończyć. Gdzie fest tam nisko. No. Jestem na podglądzie, co zobacz. Ej, Poduszkę co weź. ja. O, obejrzyj. Ludzcy, dzięki, dzięki. Wąski, siemanko. O, widzę, że ciebie się Twitch bardziej spodobał. No powinno cię być, powinno się słyszeć gra. No czekaj, muszę trochę ciszyć. Dobra, uwaga. Obejrzymy jak to idzie. Deszczowo pogoda jest to. Aha.
Ślisko jest jak pieron. Right 5, brake, into left 3, tighten, over junction. Into left 5, 60, right 4, opens, 120. Kurde bele. Tam czytaj, co oni tam piszą. Wejdę na tego, na... No tu możesz. Tu ci widać, nie wiem, bo... Tu, no. No, Caution, chicane left, house out. to tam wąski pisał. Możesz kolce na koła założyć. Ja, kolce. West, into left 5, narrow, don't cut. Temu co rozumiesz, ta fizyka tej gry tu wymyślił, to chyba wpieprzyć. Right 4 and left 3, don't cut. Kuźwa, nawet dobrze idzie. Moje drzewo? Nie, nie moje. Flat right and press into left 5, tightens Już 4, myślę, że te drzewo przywala. right 5 into left 4, opens 80. Square right into narrows 50. Ty masz jedno auto, nie masz innych, ja? No na razie mam ino jedno, aż ten. Aż przejdę i dostanę nowy kontrakt do podpisania. Byśmy do wyboru te, czy ci ty gra dała tej, powiedz. Nie, no miałem tam do wyboru jakieś auta. Ale już ten, pierwszo ta przeszedł. Pierwszy tam jakiś sezon, że przeszedł? Ten. Left 5, long, tightens 4, 50, right 4. Ach kurwa! Nie w tłum, nie w tłum! And left 4, tightens, short, 40. Left 4, don't cut, right 5, long, tightens. O kur... No widzisz, i taka jak gra. Kurwa. Pa, to dopiero pierwszy odcinek, że przed chwilą przejechał. Into left 6, Wow, no ja. tightens Obejrzyj jakie to jest długie. and right 4. Ja nie wiem, czy to auto do końca dojedzie. Left 2 and right 4, 150, narrows. Right 4, very long, tightens. Opowiadaj coś. Co on tam czytał? O, że możesz patrzeć na grę, a nie na czatkę. No to Tadek patrzy na czat. Keep No. it. Samemu by kto Wąski nie ogarnął. Ty, a Wąski, powiedz mi, jak to jest, jakim cudem ciebie nie idzie na fejsie zaprosić? Ja ci nawet na Messengerze pisał, ale chyba ci to nie doszło. Bo chciałem cię do tego, na czat z ekipy Nanka pisać, dodać, podzielić. Zablokowany. No toż dodaj mnie. Zajleś ten WRC kupił. Co? A to ja go w zeszłym roku kupił. Ja? No. To jest to najnowsze, czy jest jeszcze Ja. jakieś nowsze? To jest najnowsze. 270 zł. Chyba. Ciekawe, czy to będzie jakieś na kompu, jakaś gorsza wersja, bo A nie wiem. trzeba sobie za darmo ogarnąć. Kup se konsola, to ci pożycza gra potem. Bo kto dzisiaj miał grać i byśmy miał konsola, dzisiaj musiał chyba całe przejść, nie wiem, jak się podoba. Też ci dam zaraz się karnąć. To Wąski, zaproś mnie tam. Nie być taki. Przez 16 km. Hej, to pisze. Pisze na górze nawet. Aha. Right 5, 13, left 5, don't cut, 80. Press 80, left 5, 120. No. Ale musiała być jakoś aktualizacja, bo trochę lepiej się jeździ. Right 4, tightens, 13, left 5, tightens 3, over junction.
Kurwa macie. Flat right and left 4, don't cut, 70, To tam K3 pisze. crest into right A 5, coś tam 50, było wąskiego, czy paczka jakoś. crest into left 5, tightens, haystack in, right 4, 40, left 4, short, into crest, 150, Kurna, ja przedtem przezywał na ta gra, ale tightens 4, 40, na pewno nie ma zło, no. left 3, short, 30, right 3, short, 20, Muszę w ogóle całe te porobić. Z tych live'ów to poobcinać into crest, i dać ja odcinki zrobić. O kurde. brake, right 5, tightens, square right, tarmac, and left 4, narrows, 30, Jep. Wjechał jak do ludzi. right Co tam 4, pisze? short, narrows, Karmix, witam cię serdecznie, witam. Fgatstyk. crest, and left 4, Kumpel, Tadek obok mnie jest. 30, Kurna. Czytaj ten czat, bo ja... short, 100, crest, 40, left 5, tightens 3, long, 40, O, kurwa, obejrzyj. Oj, right 4, obejrzyj jak to into poszło. gravel, left 5, 70, Jep. flat left, very long, tightens, over crest, into left 3, long, keep in, 20, right 4, short, 70, crest, into right 5, short, brake, 50, square right, 40, Kurna, ale ciężko trasa, ej. right 4, short, into left 5, flat left, 50, left 4, tightens, keep in, over crest, long, house in, 80, Jako pilot to ci powinien mi go dać, kajmą kręcić. flat left, into tree, narrows, 120, right 5, into left 5, Oh, fuck. 100, Tak, mi brawo klaskają. Ja. Idź, kurwa. flat left, into kinks, into left 5, into kinks, and left 4, narrows, into Wiedzą, że jest dobry. 30, No gra jak głupio. crest, 100, caution, right 6, 150, flat right, over crest, narrows, 3, 100, crest, Po lesie. 150, No. caution, flat left, and left 5, 50, right 4, open, keep in, danger, 20, Kuźwa. Czas nadrobiony, zaś skasowany, wiesz? Ja to cię jak się. square left, don't cut, 80, left 4, tightens, very long, 80, Co to było? Nie wiem, to był jakiś błąd. Ja pierdolę. To tam pisze się ma... Na ręce puszczę... Co to pisze? Ja to sport. left 4, don't cut, into right 5, Ale kto to tam 70, dodał? Do tego. GT Sport? left 5, don't cut, 50, crest, 50, square left, 150, Gran Turismo? flat left, into crest, and right 4, tightens, long, uphill, Jak ktoś Ludsa 20, wysłał, wiesz? crest, 40, left 3, tightens, into kinks, 200, right 5, tightens, 40, left 4,
O fuck, już leca. Kuźwa mać. Ale ta gra jeszcze z pół biedy, wiesz? 150. Right 3, long, don't cut, 50. Flat left, into right 5, narrows, tree. Kurna, 18. Flat left, O fuck, 28, 27 sekund straty, ty. 50. Flat right, into right 5, and left 4, tightens 3, 20. Right 5, 70. Flat right, and left 3, don't cut. Co oni tam piszą? And right 4, long, open. Myślę, czy tam nie grać chyba w te Gran Turismo, czy coś innego. Danger, square right, and right 4, 30. Kurna. Dup, bez zderzaka. Left 4, tightens 3, very long, opens, 40. Jak obstawiasz kiedy miejsce? Kurde, nie wiem, jak tu się to Left liczą 4, to jest. brake, don't cut, into right 3, opens, keep To it, znaczy- Będą piąty 120. ludzie. Piąte. Left 4, in flat right, and right 4, 80. Flat left, 30, caution, hard brake, square Much left, kilo tyle. 40, left 3, and left 4. Ciekawe, obejrzymy jak to. Right 4, tightens 3, long, 120. Narrows, 100, right 4, brake, 30, caution, square left. And kinks, 120. Jump, 30, right 4, 60, square right, 40. A widziałem gościa co w to grał, nie? No. I Right 4, 80. te niektóre wyścigi co pokazywał, nie? To były po prostu obcięte. Ileś tam razy to przechodził i potem to skleił, że super wszystko fajnie mu idzie. I komentarz do tego nagrał. Right 2, 100. Kuźwa, jedź, wyjeżdżaj z tego rowu. Left 5 and flat right, 100. Right 4, keep in, over crest, 40, left 3, tightens, short. Kicks, 100, left 5, tightens, keep in, 30. Right 4, into keep in, 60, caution, hard brake, square left, 60. Left 5, tightens, and right 5, keep in. Widzisz, też mi brała Billy. Into left 3, short. Wiadomo, teraz też mi brała Billy. Left 5, 50, flat right, 30, into crest, keep in. And caution, left 3, brake, right 3, keep in, and kick, 70. Co, fajna gierka? Jak powiesz? No, zajebiste jest. Flat left, 50, caution, right 1, Super tarmac, kilo. 150. Flat left, 100, square left, don't cut, gravel. Into right 4, over crest, long, 30. Left 5, 40, right 5, tighten 3. Ah, fuck. 30.
A wyobrażasz sobie wersję hardcore z biegami tu ciepać. O ja, to Jeszcze, tragedia. jeszcze na kierownicy. Ja, jeszcze z tą kamerką na oczy. Jest, kogo jest w tym aucie, nie? Patrzysz stan na boku, nie? Ciekawe, jak obstawiają kiedy miejsce. 4, oj jest kurwa. Ale to jest w tym wyścigu, a w ogólnej też 4. O. Proszę bardzo, co oni tu pisali? Anek, twoim... Do ciebie 2 piwa za to czytanie komentarzy. No, coś tam gadają, bo to dobre. Kaczy na co? Aha, na GT Sport, ekipa. Kurna, szłoby. Nie no, tego Lutza muszę obejrzeć. Kto to tam pisał? Ino. To, przejdziesz się? Nie muszę jeszcze na tym. Chyba czekaj, inaczej to zrobimy. A, wąski dół. Siemananek na lace puszcza. Bąki śmierdzą. Wąski tysiak, kuźwa głupi ciula. Takie rzeczy pisać. Ale to co, wy już gracie w Gran Turismo? Więc tu jeszcze przejdziemy to i... Wiesz co? Wycofaj się. Był inny pomysł.
always been the kind of girl that hid my face, so afraid to tell the world what I've got to say. But I have this dream right inside of me. I'm gonna let it show. It's time to let you know. To let you know. This is real. This is me. I'm exactly where I'm supposed to be now. Gonna let the light shine on me. Now I found who I am. There's no way to hold it in. No more hiding who I wanna be. This is me. Do you know what it's like to feel so in the dark? To dream of a life where you're the shining star. Even though Kablami. A, nie. Ten padł, ja? Ja, będę ci kablami. Teraz mi powiedz, jak ty robi. No się jedzie prosto. Ja? No mogę krzywo. Tu jest gaz, ja? Nie. Co? Tu jest gaz? Ja. Pomolec. Tu. Ja. A tu coś się robi? Nie. Ja kieruję. Tyle to wiem, ale... no ale to nie ma jakichś tych... Co? Tu. Po co tak nafta? Nie wiem, tam jakaś jest ręczny i zmiana kamery, ale nie wiem. Aha. Czekaj, są beka. Strictly posuń się tam trochę. Nie jest z kadry wybijesz. Tak się doszło. Na środek. No. Co tam pisze? Znaczy. Jej. Do poczytany. Dobra, no to już tam X a day. Nie! Co? Kurwa! To naprawić auto. Small to. Patrz jak już czaską. Moja nowa fobia. Kurde, pierwszy raz grób to. To ubijać. Jakie mi dajesz miejsce tak na oko? Co? No musisz mieć pierwszy. Ale tak na oko. No pierwszy raz. Ale tu chyba na dwóch jedziesz. Ja? 2,5 Ja, kilometra. że ty masz chyba sławki na opa. Jako na oko? No na opa. Tak? No. To masz lewo, a ty masz prawo. Nie ma różnicy. Już to jest kurwa złamane. Czekaj, nie. Chodź. Kurwa sławki mi kupujesz. Ja! Ty też kurwa. Jeżeli się ich nawet nie dotknął, ty. O, mane sławki. Kurde, we dwóch. Jo. Gazi, hopie, nie ma tej. Nie, kaczy. Te auto było wyremontowane. Już płacił za Kurde, lakiernika. takie wąskie drogi te. Tyś miał dużo lepiej. Ja, taki śmiech. Patrz. No jedź! Ty, nie, ja na rano robiłeś? Wystarczy. Hamulec. Mi podaję, że źle jeździ. Pierwszy raz w tej grze.
junction, right 3, brake. Hamulce oby wcale Don't działają. cut, under bridge, 13. No kurde. No to się dziwi, że ja tak ostatnio ryczą na ta gra. Nerwuję już poległy. Ten już mnie wyścignął, nie. Over the junction. Puszczać gaz na zakręcie. No ale ty bardziej za wersję drift. Downhill and jump into finished. Ja i przegrałem. Te krzesło. I co, od nowa czy jak? Pierwsze miejsce, jest dali. Wygrał ze mną ty. Ale na czas, żeś chyba wygrał. Czwarte miejsce. Dawaj, to ja. Olejki, ja. Ja, ty nam czytaj co. Tak. Widzisz, fajnie to pasuje. W środku. Szkoda, że lewa kamera, No, no. że tutaj patrzymy. No lepiej to jest tak jak tak mam, nie? Niż ty. No. Bo teraz w sumie to ci tak niepotrzebne, nie? Nie, no bo to mam na stream tu strony. Aha. Na laptopie. To jest to. I co, w które końcu miałeś miejsce? Pierwsze czy czwarte? No w tym wyścigu miałeś pierwsze, a w ogólnej czwarte. Tak. No, przecież... To już to niepotrzebne, bo nie będę się przez mikrofon. O kurwa, w nocy. Zaś możesz lepiej, no nie wiesz w to, nie? 30, right 5, and left 4, short, 40. Right 4, bumps, into junction, 80. Left 3, To komentuj very long, ruchy jakieś, tightens, chłopie, into albo right co. 3, don't Co cut, się mu robić? 40. Słuchaj się to jako pasażer. Jako pasażer, ja. O, Right Gdyby 4, się don't było jechać, cut, to mam. tightens, into flat left, no 30. ze mną to na pewno. Dip, into left 4, short, bumps, and right 4. And left 4, short, opens, and left 5, 30. Left O, 4, o, short, kurwa, don't cut, into flat right, tightens 5, don't cut, kinks, 50, keep left. Right 3, Często long, gaz tightens, puszczą, wiesz? 30. Ale tam nie miałem takie wąskie te dróżki. No weź jak furgon. Wiesz co to jest przerąbane? Co? Jak trzasko światła, nie ma świateł. Ja? Wiesz tak po cimoku jechał. Left 4, short, into right 4, short, don't cut, and left 3, 40. Chociaż jedna myśl lampa, nie? Left 4, tightens, 70. And left 3, brake, caution, into right 1, don't cut, 30. Flat left, tightens 4. Aj. 50. Left 4, tightens, long, 80. Right 3, narrows, 40. Right 4, keep in, into left 5, and right 4, Dobra. 30. Right 4, short, 40, caution, brake, square right, 30. Left 5, narrows, and left 4, short. Into right 4, short, narrows. Fajnie jakby było takie coś, 20. żeby na serio miał taka mapka. Tak ci go bez tego tam na górze, nie? Short, narrows, 100. Junction, left 2, Ach, cholera, jasno. Widziałeś to?
No kręć to dziadzie jeden, chłopie. Flat right, long, tighten, into left 5, over crest, and right 3, don't cut, tree in and over bumps, 150. Right 3, don't cut, keep in, danger, and left 3, short, don't cut, 30. Crest, into left 5, narrows, and right 5, tighten, short. Flat left, into right 6, into chicane left, house out, don't cut, 100. Left 5, long, tighten, Gdzie tam czat? short, 50. Nie. Right 5, into square right, open, don't cut. Ty już nogami że hamował. No. Owych wrąbał do nich widać by miał strata czasu, nie? Ile jest za jak wrąbiesz do ludzi? Into Jak left 5, powiedz wrąbiesz 20 sekund. into right 3, long, bumps, keep in. And flat left, bumps, tighten, keep in, 100. Narrows, keep. Gdzie są cygaretą? Short, Kierownik budowy. 40. Right 4, don't cut, haystack in. And left 3, narrows, don't cut, 50. Right 3, don't cut, Ale ten 30. duki jak to wydają. Over, finished. Pojedziemy. Oje. O kurwa. Przed metą. No ja tak zawsze przed metą. Nie specjalnie tak robią. A czy brakuje ci zawsze w mojej nazwie, ksywie jednej literki K? Ja nie wiem, klawiatura ci nie działa? O, spadli na 4. Pod ten spad. Dobra, dobra, słyszeliście wszyscy. Ja to teraz nadrobię. A ty to nadrobisz. Chyba kurwa drzewa. Jak będę miał normalny tor jak ty, to nadrobię. Naprawdę. A sam dół, karoseria. Tak się nic raczej nie... Nie mam tej litery. No. Tak ja? Ja, automatycznie... Nie! Naprawiłeś automatycznie. Znaczy, że jak tam napraw, no. No. Klawiatura ci nie działa. Kurwa, nie wiem, to jest grane. To teraz szukaj literki K. Ciekawe jak ty login wpisujesz, Kaczy. Chyba nie wiem. Uważaj na heblu. O, obejrzyj jak los. Może teraz normalna trasa. Jeszcze będzie Kurwa, a my znosi ty. No a co ty myślałeś, że co to jest? Hamuj! Obejrzyj jak idzie. Ja już mam strach. Hamuj, poskręcasz. Tam. Wszystko pod kontrolą. Widzisz, godosz mi i teraz. Musisz tak ryczeć, ja cię słyszę. No bo mi się to ten... Słyszał to w słuchawkach, to To jest... ściżnie trochę. O kurwa. Gdzie 200? 170? O kurwa, poszło po bandzie. O kurwa, obejrzyj go. Obejrzyj go. O kurde. Jedź. A czym ty robisz kartę? A, to teraz szczęście, bo jak masz wszędzie literki K, to masz przerąbane.
left 5, keep in, narrows, 13, caution, brake, right 4, long, tightens 3, don't cut, 13, right 6, into jump, over crest, To mogę się przechylać. and right 5, tightens 4, 13, caution, left 4, short, keep out, Przechylaj się na brake, bok. into square left, Kurde. flat left, over crest, 100, left 4, short, into right 5, tightens 3, long, don't cut, into flat right, 13, O Boże. No hamuj! A co to jest normalnie? A ja też nadrobię. right 5, short, into tarmac, right 4, brake, into Ty left na czas to zrobisz, a już zderzaka nie ma. 13, right 3, long, don't cut, and jump, 80, Jedź po asfalcie. and left 5, short, over crest, into right 4, long, keep in, and left 3, short, don't cut, and house, left 4, into crest, and right 4, short, caution, hard brake, keep in, Ciśnie, and square left, ciśnie. gravel, Tam, do mnie, w moja strona, moja. right 5, short, over crest, keep in, 13, Kurde, jakieś Korzeń korzenie. był. left 4, 13, right 4, short, brake, and left 2, keep in, Dobra. 13, right 3, 50, Do mnie, zakręt do mnie. Zakręt do ciebie. left 3, long, open, Do mnie długi. and jump, maybe, 13, caution, right 3, O, tu keep będziesz in, Popa. petnie. O, maska. left 3, Już short, otwiera, keep fajnie. in, and right 4, keep in, into dip, Ale nie mam żadnego czasu na minus, nie? Czy nie? over Co? crest, Nie mam żadnych tam minusowego A czasu. to ci nie pokazuje tego. No na razie nie możesz. Przejrzeć nie prąbą. right 2, cut, open, keep in, Na ręcznym do ciebie. Ja bojowym kaję ręcznym. Na kółku. Ja do stawu wpadnę. No jeszcze lepiej. Kręć wyżej, jedź. and left 3, short, Piwo jadymy. open, 50, Jedź, ciśnij, flat left, hopie. into flat right, bumps, 13, right 4, short, don't cut, into crest, and flat right, Jedź, tightens jedź, 3, dobra. keep in, and left 4, bumps, open, 40, flat left, O kurde, jakaś dziura też. Ciśnij, hopie, nie marudź. 13, Ciśnij. right 5, tightens 2, long, Drij tą kobyłą, drij. and left 5, long, over jump, maybe, long, kick, 80, left 3, Poczekajcie. To ja z wami co zagromy. Titans 5, don't cut, 13, left 6, Titans 4, short, narrows, and right 5, 13, caution, right 3, short, 40, finish. Finish. O, nie wywal się. Brawo! Myślę, że się rozwaliłem. Chodź. Drugi. O kurwa. To mam ręce spocone, ty. Rapada umej. Patrz, prawie jak pierwszy, 3 sekundy. No. Dzięki za ludce, dzięki. No tak, że to nadrobię. Ja. Zamiana. O, czekaj. Czekaj, bo ja nie wiem, kaj to teraz mąka moja. No właśnie mam, bo Jerzek teraz nie pił cały czas. Ja nie chcę ten drugi. Dlaczego? Dowalam. Nie widać piwa na tym.
Umiem jechać. Nanek Hans. No, cię kapnął. No. Zaraz muszę coś brać. No. Święty, że musi O Boże się. do 15 popy. Kubek. Nie, tego gościa co Ja. wczoraj miał auto. Taki. Ej, to było. Wczoraj. Ja? Och Boże. Dobra, opanujemy to tempo. Kurde, ciężko te pierwsze było. 2 sekundy. No ja nie wiem, ja zaś jakaś kurde wywala na pewno. Tak czwarte może być. Może nadrobił, a ja nie wiem które. Nie Dobrze, wiem. godowych, że no. Ja i no tu przejdziemy, widzisz jeszcze ten trzeci dzień, tam nam trochę zostało tych wyścigów. Trzeba to przejść, bo ta gra już kurde tam będzie rok jak ją. Zadzwoń kiedy. To nie? Szkoda. Szkoda. Czego to było? Ktoś to auto rozwalił, a my go ani nie naprawiali. Ale miałem drugie miejsce. Bagażnik się otwiera. Bagażnik, maska się otwiera, opie. Nie umiem tego na Szkocie przykleić. Left 3, very long, tighten, into right 3, don't cut, 40. Widzisz jak mnie wywalą. Right 4, don't cut, tighten, into flat left, 30. Dip, into left 4, short, To bump, miał jakoś bardziej opanowane. and left 4, short, open, and left 5, 30. Grało się na PlayStation 2. Don't cut, Gran Turismo flat right, 3. tighten 5, Albo don't 4, cut, 4 to kicks, 50, keep left, right 3, long, tighten, 30. zawsze lubię po tych kioskach jeździć w śniegu. Obejrzyjka mnie wywaliło. To są sekundy. No i widzisz. And left 3, brake, caution, into right 1, don't cut, 30. Flat left, tightens 4, into right 1, short, 50. Na zdrowie. Left 4, tightens,
long, 80. Fajne takie krótkie tereny wyścigu. Right 3, Pierwszy, w narrows, którym jechał to 20 40. km. Right 4, keep in, into left 5, and right 4, 30. Weź no na necie, zobacz. Jak się tu zmienia ten, Right na 4, PlayStation short, 4 40, kamerka. caution, brake, square right, 30, left 5, narrows, and left 4, short. Ach, Into right 4, short, jest 7, ja w WRC. 120. Crest and right 4, into left 2, short, narrows, 100. Junction, left 2, 40. kurna. No i nie mogę bocić, mnie zawsze wywalą. Flat right, long, tighten, into left 5, over W crest. aucie to kamerka to by była lepsza lepiej, nie? A czym? W aucie jakbyś jechał normalnie kierownica przed sobą, taka kamerka by była, nie? Nie wiem, czy dziś będzie lepiej jechało. Tak bardziej- Jeszcze lepiej to było. Kur, po masce. Mamy lepsze chłodzenie. O tym robię. No bo nie umie wyjechać. Ja muszę ci iść. Ja coś będę miał 5. albo 6. miejsce. Lubię takie wyścigi, ale na serio już jest chyba za stary klipa. Obejrzyj. No kurwa, no nie idzie. Obejrzyj, obejrzyj, obejrzyj! Zaraz poszło bokiem. Mi auto zepsute dał. Nie, Zepsute już maski nie ma. twoją maskę. Nie jo. A flat left, bump, tighten, keep in, 100. Najlepiej zwalić na Narrows, kicks, into left 4, short, don't cut, 40, right 4, don't cut, haystack in, inne to and left 3, narrows, don't cut, 50, right 3, don't cut, 30, Ciul mnie boli. over finished. Nie wiem, nie pisze nikaj, wszędzie piszą jakieś recenzje z gry albo coś. Ustawienia jak to będzie jechać. Ej, Lukas, dzięki za suba. Prawie wyskoczyło. Powinno w ogóle mi na OBS-ie wyskoczyć. Zasubskrybował Amituino na tym powiadomieniu. Zaraz, no czekaj, musimy tym kończyć. O, jest, widzisz, że jest, dzięki. Dzięki za suba. Taka ładna panienka się wypino, do ciebie specjalnie, dzięki. Ogólna klasyfikacja, 15. Na ile? Na 2,7. Masz 2 skody na sumie. No i teraz my dostali 12 punktów, a wcześniej miałem 0. Patrz, O Boże. a jak tym punktowali, patrz. Ogółem mam 122, a ja mam 20. To trzeba jednak... Ja chłopcy, ja widzę. Zaraz. No nie. Kasie, widzisz? Nie pyknę. O, no tu jest więcej tych wymagań. O!
To następny. Szybko następny, piękny. GT Sport. The game. Co tu zdarzyło? Kuźwa, roz... osób. O kurde, tak jakby się... Co? Ale na live'ie, tam. Aha, ja myślałem, że tu pchał. Kurwa, odwróć się, moja strona. Bo wiesz się bał, że tak się odwracamy we swoja strona i kamerka wie, że trzeba. Aha, tak nie, odwracać. to było też głupie tak, jak pier... ale też tak może. Ajaje. Jaki żeś miał rekord widzów? 14. Ja. Ja. I zgasiłeś live'a, bo musiałeś dać. O. I teraz się to cały czas... Ej, ale się to cały czas, rozumiesz, na mnie mści. Właśnie. Normalnie miałem... Teraz nie wiem, co to była za gra. Cośmy grali. A pamiętasz, jak ja też u ciebie był, ile to było? 12? Czy ile to było? Ja 12. Roz prawie było... Czekaj, Roz już było 14, ale nie przebiło tego. Aha. Nie przebiło tego, to jest... Kamil Milowy... Kamil. Milowy. To jest Kamil. Kamil Milowy. Ma umie... Żeby było tym... Wygrałem. Oż. W przyszłości za jakieś parę miesięcy zastanowię. Jak będziesz przynosił? Tam? Już więcej pracy? Więcej pracy, a tylko... Kurde. Dymy. O, 17 km. O kurde, przecież mi po ręce odpadło. No nie rozpal za bardzo auta, bo ja potem jada po nim. Ja tu będę ścisk na gorszej pozycji. To se... Jest to, że nie ma tej mapki. Nie? Kurde, nie widzę tych zakrętów. Jeszcze jedna fajna gierka, co nią normalnie kopło, to była Rally Champion. A nie wiem dokładnie z czego to było, kto to był tym autorem. Starogierka. I te imię i nazwisko było w Co? tej nazwie. W tej nazwie gry. O! Tego kamienia nie widział. Skoczył nagle. No. Czepią mi kamieniami z widowni tam, to Nie. mamy no przegrane. Nie, tam nie było nazwisko. To normalnie się nazywało Rally Champion, coś tam. Tu też masz Rally Champion. Ale World ta Rally gra się nazywała Rally Champion. Aha. Tam było cisza. Tam było po polsku całe miałeś. Miesięczne wyścigi w nocy i w ogóle takie rajdy. I nam się to spodobało. Teraz co? Mam takie pytanie tam. O kurwa, przyhamuj, hopie! Tak szarpiesz tym autem, jakbyś do Leszka po piwo jechał. Zadku do zadku, czas! Jak cię już tak obróci, to kieruj, żeby się... Wiem, właśnie chciałem, a on tego wstecznego nie chciał. Colin McRae Rally Champion, nie, jest jeszcze starsza gra. Stachu, siemanko, witam cię serdecznie. Stachu, jeszcze starsza gra to była. I to była... W ogóle był
polski over ten. crest, right 5, keep it, bumps, Czekajcie, 30, ja- left 3, don't Tu ja cut, poszukaj na... into crest, right 6, keep it, Jeszcze into left starszy to 5, dobra. short, and right 3, opens, long, and crest, jump, 30, caution, right 3, 80, over crest, right 4, short, and left 6, short, 30, crest, keep middle, jump, into flat left, 50, right 5, keep in, over crest, into left 3, long, opens, 30, caution, left 3, hard brake, tightens, square left, don't cut, and flat right, over crest, 30, left 5, over crest, 70, left 4, short, 100, over crest, flat right, jump, 30, right 5, keep in, 30, right 3, tighten, keep in, over crest, 30, and left 4, over crest, long, open, keep in, and left 3, over crest, into flat left, and right 5, open, long, Szukam tego na necie, ale... left 4, over crest, open. Right 5, keep middle, over crest, jump, maybe. Left 5, over crest, keep in, into right 5, Kurna, to była keep in, taką... over Wiesz crest, co, ja nie wiem, czy to nie była gra z Microsoftu. and left 5, tighten. Poważnie, very taką long, starą over gierka. crest, I kurna, się tak przyjemnie w to grało. and right 4, into left 5, keep middle, over crest, Dokładnie wam nie powiem, jak się to... into right 5, over crest, Tak, no, keep nie middle, pamiętam, tighten, wiesz, nie long, pamiętam bump, szczerze, jak się to 30, dokładnie over nazywało, crest, ta gra. left 4, short, jump, Fajnie, że right że 4, wpadłeś. short, don't cut, and right 5, over crest, Tam, Stachu, jesteś na ekipie Namka? Bo naciupiemy po naszemu na fejsie. Do zadku, szybko, Przyjmę szybko, cały szybko, gruz. szybko. Gaz. 8 km ci zostało. Kurde no! Nie, to tam było w głównym tym Rally Champion. Nie wiem, czy Rally Championship? Coś takiego. Dokładnie tej gry nie pamiętam, jak ty. Danger, right 3, long, tightens, jump, keep it, and left 4. Nie, V-Rally. Rally Champion było w tytule. O, Lutz jak ktoś rzucił? Into left 4, keep middle, over Coś crest, dostajesz za te and left lucy? 3, short, Ja. into right Jak 4, mi over wyślą crest, keep it, narrow, 500 Lutzów, to tam miał $5. into left 4, A to do jakiś masz czas? Czy może to być przez miesiąc to kręcę? Może na przykład o No, zbieraniu do tych... końca miesiąca muszą mi wysłać 500 Lutzów, wtedy będę miał z tego kasa. right 5, keep A middle, tak to jump, dupa blada. tightens 4, short, and left 4, short, bump, into right 4, over crest, tightens 3, keep it, O, po wypłacie kupię jakąś gierkę, zgodzimy się na ekipie Namka. Jako gierka, taka fajna. Kupię ta gierka i zrobimy konkurs na Lutzach. Kto najwięcej Lutzów wyśle, to wygra. No to też by musiało być dużo osób na live, nie? Kurde... One te dziury... V-Rally Champion! Tak jest... Lepiej sprawdzę to teraz. Keep in, and flat left, keep left, over jump. Into right 4, tighten, into left 3, and right 3, Kurna. short, don't cut, 30. And over crest, jump, left 3, opens, long. And over crest, left 5, keep it, into right 3, keep it.
4, very long, over bumps, tighten 3. And right 4, long, over crest, 13. And caution, brake, over crest, right 5, short. Wchodzę do jeziora. Nie, to zaś... Into left 3, To zaś takie nie było. don't cut. And right 4, short, don't cut, 80. Nie, to były typowe WRC jazda. Coś tam było właśnie Rally Champion. Stachu, powiedz mi, co ty na to, na taki konkursik, żeby... Ty tym autem jeszcze muszę wyścig przejechać. Radzio. Tak na drogę, że powiedzmy o ostatniej tej tak byłem pierwszy. No bo te drogi jakieś takie. Co drogi, co? Padałeś, że teraz to pokorzesz, Kurde, szpetna droga. Ja, Jo, szpetna ty to droga. wiesz jakie są mapy, to mi, to mi dajesz to najcięższe. A jak mnie szarpy. No wszystkie Trzeba są. jechać. Tu jada. No i obo jedziesz. A którego to już miejsce wybrano? Właśnie nie wiem, czy Mobile One. Ciśnij prosto, Meta. prosto. Opa. Mało. Ja teraz nie pamiętam dokładnie, co to tam było. Było 300 z polskim komentarzem. Biłeś po takich trasach. Często były też zimowe trasy. I żeś tam, jak auto skasowałeś bez światła, to trudno, nie miałeś świateł. Tam auto się sypało niesamowicie. A jesteś za, ja? O, tylko wiesz co? Ty w pracy, czy jak w pracy? Tak, jak w pracy, a z pracy w porządku, w porządku. To nowa praca i w porządku, nie ma źle. Tak źle w porządku jest. Dzięki, że się pytasz. A ten Stachu... To też fajny pomysł, nie? Taki coś do widzów i ten... Kurde, co fej. To ładnie reaguje. Już mam nerwica. Może kablem go podłącza, będzie lepiej reagował. No i ty się dziwisz. Teraz macie dowód, że ta gra jest słabo. No patrz! O, utopia się. Ej, no powiedz, że ta gra jest słabo. Nie wiecie w ludzi. Teraz jada. Na pełnej. Na pełnej, nie hamuja. Ciekawe, które miejsce. Obstawiaj szybko. No i co? Ale piąte. I Stachu, co? A to, że jesteś za tym, żeby... A jak u mnie ze zdrowiem? W porządku. Tadziu, jak u ciebie? A też bardzo dobrze. Jademy tym. No. Szybko twoje, Stachu. A, tym. Też właśnie myślę, tak może po wypłacie, po świętach, takiego kursika. Ale jakże, o co chodzi? No, że tak na... jakoś tam na ekipie Nanka by my się zgadali na jakąś grę. Ja już myślał inaczej. Na taką kolekcjonerka, o na przykład. Czy wygro losowanko i wygro tym, co właśnie na przykład jak najwięcej nowych widzów ogarnie. No. I że na przykład, wiesz, ktoś tam napisze, no jest od Stacha, nie? Jest od Stacha, tam zaś ktoś napisze, jest od Stacha. No. Na przykład tak, nie? To dzisiaj, ja jutro całej szkole powiem. Jest 100 osób. Przybydzie. To byś zrobił, jakbyś tak miał 500 osób na live. 500 osób na live?
No nie wiem. Wystraszyłbym się. Normalnie by No się bo teraz by wystraszył. ci jakiś tam Boxdel rajda zrobił, czy ktoś. Jakbyśmy tak na rok 2000. 2000 narost, to ten laptop by mi się zawiesił. Ten czat by ci się, jakby ci stanął, to już by ci się nie ruszył. By ci tak spamowali te pozdro od tego, pozdro od tego. To też tak by było na czerwono. Ja, to Ani już- Nightbot by się nie przebił. No, na iPod to już... No, już na drogę. Jak tam Stachu u ciebie? Pokaż co zakurzyć. Hmm? Zakurzyć. Tam często się. Tak oddej tam Stacha. Nie da olej wymienić. Ja? No. Jak się zarob da bro? No, Nanek. Stachu fajnie napisał, że można nagrać filmik z zapowiedzią konkursu. Ja, ale to później trochę. No ale to byś tak zapowiedź zrobił, że tego będzie takie coś. I od tamtego czasu się wszystko liczy, nie? I na jakiegoś live'a tam byś puścił za tydzień, za 2. I to by był ten live. No co za koleż? Free live. To tyś padł, że o tym, o 11. 10. 11. To tak cię 10. To 11 mi napisać od 21 do 11. Bo myślałem, że o 21. Tylko to, że do 10 będziesz grał. Ja. To robisz specjalnie. Ale co, fajny by był pomysł, nie? Jakiś tak coś nagrać i no patrz, jak z tymi subami, jakby ktoś tam polecenia, tak jakby to było, to tak ciężko by to było. Jest od tego, nie? Chyba, że Te lucy by były najlepiej chyba. lucy, Bo to wtedy byś widział, nie? Tak wideo ale tego. to by musiał mieć maszynka i to zliczyć. Aha. No, jakby to... Bo tak komentarze, każdy by na przykład pisał, że ten Stachu by dał komentarz, start konkurs, załóżmy, i pod jego tym by każdy się tam dał subskrypcja i by wpisywał, nie? No bo byś miał po prostu kartka, byś widział na czacie jakiś tam synek, byś napisał jego nick, byś miał podzielone Stachu, ten, byś no wypisywał i ten kto ma najwięcej wygrywa, nie? Jak to wygrał? Ja wygrał na pewno. Ale kto wygrał Aha. gra na live'ie? No nie, byś skończył sobie wyścig, byś sobie zobaczył czat, nie? Do góry byś trał. Okno byś zobaczył, ile było od tego, ile od tego. To może też tak być. Jaka teraz gra jest taką? Parka i piątka. Mhm. Ja gram cały czas w CS-a na komp. Nie są przyjących grach. Nie wiem, chyba Parka i piątka by teraz był tak na topie. Albo jakoś gra na premiera. A konkurs już teraz zacząć. Ra. No. No byś musiał zrobić premierę, kto na co by był i... Ale że już byś odpalił konkurs, ja już by ludzie pisali o to chodzi, czy jak? No. Ale to właśnie... Fajnie by było, jakbyś ten filmik nagrał i wszyscy widzieli, byś powiedział na tym filmiku, że tego dnia
będzie live i na tym live to się będzie liczyć. Ten cały konkurs, nie? Na ten live każdy się zebrał, ludzi by wziął, by się może rekordować. To był dobry pomysł. Na punkty może. Tak. Na przykład 100 punktów jest za nowego, jak ktoś werbuje nowego subskrybenta, No. za ludzcy po punkcie. No, coś takiego. Nie wiem, musimy się przemyśleć na spokojnie, nie? Nie wiem, to by trzeba było jak na punkt. Ten filmik by był fajny, serio, nie? Bo tak wtedy zobaczyli ten filmik, by nawet tych, kogo nie ma teraz na live, wiedzieli o tym, nie? Bo każdy by sobie zobaczył ten filmik. No serio, wtedy przybyło, nie? A jakbyś teraz zaczął konkurs, to ile? 6 osób na live, nie? Tak filmik to ci przecież więcej zobaczy ludzi, nie? No to z takim Każdy by filmikiem, ja? Każdy by sobie ogarnął czas, nie? Na ten czas, żebyś dał znać, kiedy jest taki live konkursowy, nie? No i by ci wbiło dużo osób. Tego myślę, nie? No szłoby, szłoby. Było pomyśleć. Tak, to tam na ekipie trzeba zarzucić temat. W ogóle, żeby to się rozwinęło, ta ekipa tego, nie? Tu jest niby 350 subskrypcji plus. No a widzisz, a 6 jest faktycznie takich stałych widzów, co na serio przychodzą. Filmik by był chyba najlepszy. Jak mi się... Ja też tam... No. Dobra, będę myśleć. Nie? A, słuchaj. Auto. Chcę to ścisz. Tu masz wajcha. Już ciszył. A? Dobrze? To po ciebie auto naprawiać. Nie do końca mi się naprawi. To auto. O kuźwa. W drogach, ja. To jest jasne. No, szłoby coś takiego z dachu zrobić, jakieś upominki do tego. Albo byś zrobił jakoś... za pierwsze miejsce jakąś grę, No. za drugie i trzecie jakieś takie małe, nie wiem, coś takiego... Nie wiem, jakieś pierdoła, nie? No też Wtedy każdy by się starał, a nie, że już widzi, a ten najwięcej ogarnął, to już w konkursie, to ten konkurs smola, bo i tak go nie wyścigna, nie? no to już do 5. miejsca. To trzeciego tak by to obstawił, nie? W pierwszym miejscu nagroda gówno. Jadę, Adamek cały czas zagląda, ja tam pamiętam o nim. Sign in 150. To jest najgorszy ten. Tego nikt nie umiał wysoko przejść. Break into right one, don't cut, 40. Right 6 into flat left, break into right 4, short and junction, left 3, short, don't cut, rock Top się in, nagoda, nie? right 4, and ball, keep in and junction, Chyba. left 3, Nie wiem co mu obiecali, że on się tak nagoda. Więcej goda jak ja na live'ie. junction, right 4, Co tam? don't cut, Jadę, Adamek pisał, bo nie gravel widzę. opens into Że jest tu. junction, 30, No right jadę, Adamek jeszcze idź. junction, left To by się 3, tam jakoś premia należała. junction, tarmac, Bo nie praktycznie na każdym live'ie to Adamek. 70, keep right, To jest naprawdę taki rynek fajny. junction, Cieszę się, że mam takiego widza. keep in, 80,
short, into left 1, long, Dobra. into square right, narrows, 50, Ja, i słyszysz specjalnego widza flaszka. chicane right, haystack in, No. 100, To się udało. danger, hard brake, chicane right, 30, Szykana. hill, into right 3, Ach, junction, ty. square right, into square left, over, finished. Finish? Krótki tu wyścig był, nie? Ja, ale... O! Ale dalej widzisz. Nie poszło nam to. Ja wiem, da Adamek. Wie cały czas, sztyc Alan. I ostatnie wyścigi się biera. Aj, no czekaj, to trzeba przejść, jeszcze Gran Turismo trzeba pójść. Nie. Napraw auto, napraw auto. Jest dobre. Ale napraw. To już lecisz? Taku, czekaj, jeszcze chwila, pogromy i kończymy. Ja też mam na rano. Jedziesz. Ja też mam na rano. O 4:40 nie stajesz. Pół 7 wstałem. No. Po 7 to już jest obleczony i rozumiesz też Tiger na temat podziału. Jutro mam akurat fajny dzień. Nie? 30, flat right. Znaczy mam na 8, mam jedna lekcja, nie? Potem mam 2 WF i 2 angielskie i to. Right 5. Jeszcze na angielskim są zastępstwa, to Maybe left 5, over crest, keep do in, 12 into right dochodzą. 5, keep No in, teraz masz over fajną crest, ta. and To left jest 5, tightens, very long, troszkę over ślisko, crest, także lepiej ci się pojedzie, bo lepiej. Auto powinno tak and lepiej right troszeczkę. 4, into left 5, O. keep middle, over crest, Tu jest zresztą, nie? Lepiej chodzi. no. into right 5, over crest, keep middle, tightens 4, Tak 5% lepiej 30, chodzi over niż crest, na suchej. left Uważaj 4, na te short, winkle. jump, right Muszę 4, bardziej środkiem short, trzymać. don't cut, and right 5, over crest, Najgorsze są te wyskoki, nie? Kurde, no lekko. Izotera. 5 sekund straty. and right 4, short, and right 4, over jump, keep right. Into right 4, short, over crest. A Wiedźmina keep in, grałeś? Left 5, Jo? into right 4, Nie. over crest, and left Powiem co 5, to jest. and right 5, short, over crest. To ja takich gier nie lubię. Ja właśnie muszę tego Wiedźmina kupić, bo już tam chłopcy nazbierali na tego Wiedźmina na live. Danger, right 3, long, tighten, jump, keep in. And left 4, long, keep middle, over crest. Dużo tych wyskoków, nie to nie. Into left 4, keep middle, over crest. O, aleś to stupcie. Co? Czemu mi dali? No boś wypad z trasy. And left 3, Przed, przed tym, że jak wypod... over crest, Prawie, keep in. prawie mi się wstawił i topił. A nic. Short, into right 4, short, keep in, and left 5, short, Zapierdalać, ale powoli. 80, over crest, right 5, keep middle, jump, tightens 4, short, and left 4, short, bump, into right 4, over crest, tightens 3, keep in, and right 3, short, over crest, 80, over crest, right 4, short, keep in, into left 4, bumps, keep in, into right 4, 30, left 3, short, keep in, Tego potem nie widzę. over Ja się crest, hajtna, right 5, jak tam moja tightens będzie. 4, long, Dobrze jak. and flat left, into left Będzie 4, czas na keep in, nagranie. tightens, over crest, Patrzy. into left 4, tightens 3, Możesz long, takie plany, over nie? crest, 30, Supo z bobra. Zaraz będziemy. right 4, long, Dodatkowi to dobrze keep idzie, in, to trzeba przejść. and flat left, keep left, over jump, Kurna, ja spróbuję jutro. into right Jutro 4, wszystkie te, tightens, rozumiesz, into left 3, z and WRC right 3, do short, osobnego don't cut, playlisty 30, dać. and I over wyświetleń ci crest, przybędzie jump, fajnie. left 3, Filmiki open, będą. long, and over crest, left 5, keep in, into right 3, keep in, left 4, very long, over bumps, tightens 3,
Mi się zawsze podoba na kanałach, nie tylko live'y, nie? Mm. Jakiś taki filmik, to seria jest, nie? Jakieś gry. Na przykład dziennie o 16 wlatuje odcinek, nie? Takie coś mi się podoba zawsze. Ale to, wiesz co, to też musisz mieć kompa do tego, wiesz? Jak na przykład mi się renderuje filmik, to też trzeba mieć, komputer też musi go umieć nagrać, nie? Na przykład teraz jak patrzę na klatkę w ogóle, Ile masz teraz klatek? średnik? No. 1,5 milisekundy. A wy? A jak? Wyście wtedy na tych twoich live'ach. No to, tak to nie wiem, ale myślę, że FPS-y, klatki, nie? A FPS-y nie, tego nie mam. A FPS-y mam. To jest 60 FPS mam cały czas. Stałe. Stałe. Także wiesz, nie ma źle, nie? No fajnie. Ma źle na tego. Coś tam może spać momentami, ale... Ale nie czuć tego w grze. Nie no, gramosz cały czas, ty. No chodzi o to, co widzą widzowie, nie? Na live. Także te 60 klatek mają, nie? Przecież to mają po więcej, ci wiesz, ci tacy. Ja, no hopie, ale ile Tamci to mają. kosztuje, O, ty? właśnie, tylko do mnie, Hopie, że... taka nagrywarka ile kosztuje? I ma tani szport. To jest to co ja mam tu jest wszystko hobbystycznie, nie? Ja lubię to. O, Nie daj mi czasu, nie daj mi czasu. tak byś też. Sekund stracił. Ale jak są widzisz, główny monitor, co teraz gramy na nim, to jest od Tomka M, który ma kanał. Serdecznie go pozdrawiam. W porządku gościu. Bardzo mu dziękuję. Tak by dalej na tym telewizorze grał. Czy nie był na live, jak on na tym telewizorze grał? No ja pamiętam, że był przed tym. Gdzie chyba te monitory zasłaniały trochę, nie? Jak tam siedziałeś, to trochę kawałka nie widziałem. Widzisz, jaki w porządku widz. W ogóle w porządku gościu. Zarąbisty. Tak mnie fajnie, sympatycznie wspomógł, nie? Które? 100 odcinków. Obejrzyj, zaś pucharek my dostali. Trzecie, o pięknie. Ciężko było te drugie już. Ja się biorę za wypiję no piwo. Czekaj, no ty. Kurde, teraz do budy muszę iść tam. Już muszę plac odśnieżać. Kiedy? Teraz. Czekaj, ktoś nic sobie. Widzisz? 15 centów. Jakieś się pisze, ile ich masz teraz? Ogólnie. Tu mam ogólnie. To się nie liczy. Aha, To jest poprzedni miesiąc. I to się chyba nie liczy, bo Minimum, you must minimum. need at last. No. Five. Musisz mieć 5, żeby do wypłaty, No. nie? A tu benefit out 7 centów. A tu mam z tego miesiąca mam 19 centów. I jest 77 wiadomości. Aha. No, to oni by musieli, i widzowie moi by musieli bić, rozumiesz, chyba z 500. Więcej? Więcej? Takie. To oni by musieli po ileś kont walić. Widzisz, De Adamek pisze. A to jest po ileś kont? Nie możesz na przykład nie liczyć się z mojego konta, jakby ci wysłał. Ja, 5 no ale złotych. niech na przykład ta osoba by miała 3 konta, bo to musisz 15 minut czekać, żeby... Aha. I widzisz. I De Adamek, 21:50, 21:28:09. Wąski tu napisał. To wbiło o kierej? Jest. I no, że to jest ten czas troszeczkę, bo o 20 tak czas my nie zaczęli. No. De Adamek ładnie pisze. Zapraszam, wszyscy wysyłamy lotcy, zapraszamy. On tu się fest udziela. Dzięki jeszcze raz, De Adamek.
Dobra, chyba pierwsze miejsce dla niego specjalnie. Nie wiem, czy mi się... 20, left 4, over crest, jump, opens, into flat left, jump and left 4, over crest, long, into right 5, short, over crest and flat left, into over crest, right 5, tightens 4, short, 30, left 4, Też się nauczył, że nie patrza za autem, nie? Jak auto jest, no wyprzedzą ten... To co chodzi? Ale że jak? No wyprzedzą, patrzę tam dali, jak druga idzie. Aha, no. A potem rozumiesz, po chwili reaguje, nie? into left 5, 30, O, jakiś los tej, ja. right 4, Drugie keep piwo, it, Żako. big jump, over crest, 100, I widzisz, słyszysz muzyka, nie? Że mam oryginalną. Ja potrzebuję... W ogóle ja nie zarabiam na tych filmikach, co ja robię, na tych live'ach. To w ogóle, żeby zarabiać tutaj na YouTubie teraz, musisz mieć 4000 godzin wyświetlanych, nie? No, Na rok i 1000 subskrypcji. right 4, very long, tighten, into crest, jump, and left 4, opens, Jakbym miał, chyba bym musiał mieć 10-minutowy filmik, żeby go ten milionów ludzi zobaczyło. Było pełno filmików. maybe, 30, Dzisiaj to fajne jest, żebyś ta seria zrobił, nie? Bo ci by się przybyło czasu, oglądalności i wszystkiego. Na tych live'ach to wiesz, czasami mało, czasami dużo. Też jest prawda, ale co musiałbym na przykład, tightens 5, 50, ale to też wiesz, ile to czasu zajmuje, szczególnie na moim kompie, into crest, na tym laptopie. Bo jest też taką możliwość, żeby na przykład live'a left 4, short, keep it, and obciął, nie? I na przykład grą ta gra dać tobą do playlisty tych grach. over Na crest, przykład w knakach chciałeś grać. caution, Ale wiesz, jak zgadaliśmy się, robimy tego WRC, nie? Miał teraz szczęście. left 4, over crest, 50, over crest, right 5, keep it, bumps, 30, left 3, don't cut, into crest, right 6, Ja ci powiem, na początku teraz już ten ból opór. Ale Rick na początku było tak, że and right 3, miał open, było long, 100 do 30 wyświetleń na filmie, na live'ie. Jak po live'ie, nie? A teraz jest jakieś 20. 30, No, caution, right 3, 80, może jak wakacje przyjdą, wiesz? No, bo takie dni wolne ogólnie, nie? To też to wszystko. No, ale jest zaś w dni wolne się spotykam z Montrelem, nie? Ale mi chodzi na przykład takie święta, nie? To sobie zawsze ktoś tam zobaczy na tym kanale. Może. Jakiś teraz, na przykład, jak teraz były święta, nie? Żaden Rick tego kurcza, żeby się wybić, to żaden nie zna, nie? Wszyscy tam gadają, ja regularny i w ogóle caution, left 3, hard brake, tighten, square left, don't cut, and flat right, co Rick jakby tak chciał się wybić, to by zainwestował 2000 left 5, w reklamę. 70, No. left 4, short, 100, A też znajomości dużo robią, nie? crest, flat Jakiś right, twój jump, kumpel tam, 30, wiesz. right 5, keep it, A, no jakby był na przykład do takiego ryzyko, rozumiesz, na tym, over crest, no to ja je taki nanek, rozumiesz, włączysz go do po naszemu, wiesz, że tak 30, right tego, 4, keep it, 30, albo Nikolas bez Pieru. Wziąłeś go? Nikt nas wspiera, nie wziąłeś go. right 5, over Tylko do crest, po naszemu. 3, Ja. A on ma Rick tak wszystkie tak, ale Rick dopracowany, tak wiesz, short, wszystkie słówka po śląsku. and finished. Pierwsze miejsce. Drugie. A też pierwsze. Kurwa! Adamek, do ciebie! Ej, nie widać, o. Kamerka ma za mały ty. No. Ale ja pierdzielę, ej, pierwszy raz mam pierwszy. A tu jest ten czas na ten, ja? Dodatkowy, Ja, co nie mieli. Nie, ile oni są straty ode mnie. Aha, tak.
No bo widzisz, ten ma 35, No. 10 sekund. Drugie miejsce w kwalifikacji. I powiem, że jak my to kurwa przejdziemy ten... Co to było? Czekaj, pokorze. O. Ale... Kurwa. Obejrzyj. Na podium. Ja Adamek do ciebie na podium. Fajnie tylko to. Mi się serio podoba ta gra, nie? A nie myślałeś sobie w jakiegoś Need for Speed'a pograć albo coś? Brołek 15. Jeszcze może jak się uda finansowo, bo to tylko finansowo. Bo widzisz. 18 punktów do miejsca. Wiesz co, niektórzy mają stację na live'ach. Jako tablica na marker. No, Taką obierę, że na stojaku, nie? Masz taką tablicę, nie? ale Kaja to tu wcisnął. Byś musiał to... nie wiem. A drugą kamerkę byś musiał mieć zapiętą. I obejrzyj ten live. On jest 700. Jakbyś miał inaczej ustawione, to by pasowało ci tu w tym miejscu. To byś normalnie donaty zapisywał, albo ludsy. Każdy by też się cieszył, że na tablicy jest tam. Oj, fajnie. Ale tu jest na tej. Tam jest. No. Pode mną centralnie macie info, chociaż trzeba troszeczkę zaktualizować. Dobra, już się bieram. Czekaj jeszcze. Nie ma wszystko. Jak nie? O, widzisz? I No, co na wtedy się stanie? Trzeba jak mieć to- wszystko na zielono. I co wtedy dostaniesz Bo coś? widzisz- Czy jak? Widzisz, mam jak mieć piąto i trzecia pozycja w tym. No. I to jest najważniejsze. Ranga tego zespołu. Anek Hanys. Kup sobie nowe auto. Baru jakie albo co. Właśnie nie kupię. Jedynie mogę następny rajd i kalendarz. A, włączy mi się następny. Cofaj się nie więcej niż... Jeden raz się nie mogła wycofać do zatku. Aha. A? Nie? Tu kończymy. 47. Patrz. Dziękuję. Ja. Następcami zagrać w tego. Turismo. Grałeś w te Gran Turismo? Ja. No, A? przechodzili te, żeby to auto odblokowywać, nie? O nie, Łananek już by dolecił. O, czekaj, jeszcze jedna pykniesz. Kurde, jakbyś mi tak wcześniej to odpolił. Albo w środa. Jakbyś robił, to jak w środa fest długo posiedział, jakby się robił długo, nie? Live'o. W środę byś musiał pójść tak pole piąty wszystko. Delica. Mi się donaty ustawiło na 25 zł, te i A co na Jakaś 25? pizza by się kupiła, bo co, nie? To ja ci kupi. No tak mieli plana, nie? Kiedyś. To by się normalnie zamówiło pizzę, a co? To nie stać mnie? Tam by dachowców kiedy nie naciągał na pizzę. W sumie ja. Ja im tu gra chcę kupić, a będę ich naciągał na... Już widzisz, już to pisze. Dopiero nie jeden. To na pizza cię nie stać. Widzisz, już pisze. Ja.
Kurde, go już to widzę, to taka... Ej, to ale załączę obejrzyj to mnie. Gran Turismo. Czekaj, my jedno? Ja nie trafiałem. Kurde, mnie matka zacześnie. Jestem. No Michał nie odłoży. Nie, ja muszę iść. Czekaj, no jeszcze jedna gra, przestań ty. Nie, Gran kurde, Turismo. miało iść do 10. A, Miech przestań. 15 po iść. Siedź, nie rób gańby. Nie, już się wydawało. Oblykaj, bo nie będziesz Nie, słyszał. nie. No Oj, da. oblykaj możesz. No możesz. No posłuchaj, chłopcy są, chłopie, nie rób gańby. Halo, Nie ma nikogo. nie ma nikogo. Cześć! Ja. Cześć, cicho. Halo, teraz? Słychać was. Grać. No. Dobrze, chyba wszystko. To co, Pykocie tam idzie do kogoś dołączyć? No. Cicho. Co to jest? Kurde, nie, Jojda. No siedź! No nie, serio. Pieronie Jezus! Ile jest? 32. Kaj ty idziesz? Do chałupy spać. Czekaj. Kampania nie. Kaj to? Ja co ty walczysz? No dowód, żeby doleć. Tyrys. Gran Turismo czy... Ja, no Gran Turismo. Kaj to było? Kampania nie. Poczekalnia, o poczekalnia. Ja już dawno nie grał w to. Don't Nie, Jojda. No czekaj, kurde, nie rób gańby. Ale Ida. Ja muszę Nie rób gańby. nie wstanę Jak do nie szkoły. piwo to zostanie. No, piwo dostaniesz. Drugiego piwa wyjdzie. No, bo chciałki na jedno. Nie cygań. Jojda. No przestań. Jojda, No jo. przestań, nie rób gańby. Ludzie się patrzą, mówię, 7 osób się patrzy, a robisz gańby. Ja się nie patrzę. Jojda. Stąd siedź. Jeden wyjście. Jak wyjście są, bo z nim ma. Kurde. Matka mnie zaczęła się zwala wszystko na ciebie. No to powiedz, że jo. Powiedz, że jo potrzebował partnera. Znajomi, o. Dołącz do pokoju. No widzisz, Adamek ci pisze, gdzie będziesz szedł. Do chałupy Ida. Do niego my specjalnie wygrali, rozumiesz, ostatni wyścig, kopie pierwszy, prawie drugie miejsce w... No ja, no to i to chciałeś zostać, ale teraz już się biera do chałupy. No co, no to ty też wygramy pierwsze. Nie rób gańby, to dla ludzi. No. Ale ja muszę lecieć, bo rano nie wstanę. Jak nie wstanie? Ja cię obudzę. O kiedy cię obudzić? Pół 7. To daj mi numer. Masz numer. O? O, okej, jak? Nie wiem jak cię zapisować. No sklerozę. Okej. Niech ci poda numer, a ty wbijesz normalnie, jak wybierzesz ci wyskoczy no. O Boże. No. A nie macie coś jakiegoś z tego słabszego? To jest... Daj się na to. Okej. Jak ty... Miło cię. Radek, nie możesz zapisane. Nie musz. A napisz tu w dzienniku i napisz mój numer tu na klawiaturze. Ja, ale cię słychać teraz. To daj To napisz telefon. ty. Potem jakieś lipsy będą do ciebie dzwonić, widzisz, to na prytu. O, patrz, nie musz mnie. No. Dodaj tam zaraz do Masz kom. ceremonialne, Co dzwonia? będę wysyłał. No, opuszczę. Ja dzwonię. O. Tak co mnie jutro obudzisz? A działo wam to, bo ja sam klikam, a to nic. Weź udział, daj się na tor. Działa. O, jedź. Co? No jedź, no. Chciał jak ci pokazać.
Matka mnie do siebie nie puści. Przestań. Środa. Puści cię. Tam chłopcy dają ten. Donacja to cię puści. Hamuj! Dobra, dobra. Hej, to jedziesz. Chałupy. Bez babczyny. Co? I jest, już mi pada rozebrał. Jedź ty. Kaś to rozpieprzył. Co ty to robisz? O fuck. To dopiero nie skręca. Mercedesy jak mają. Co to było? Ten co kiwie. Co? Ten co kiwał. Kurde mu za głośno trochę. Już trochę. To jest właśnie Gran Turismo. Kurde, mogę sobie zakurzyć, ja? Co? Zakurzyć. Ja tak. Matka mnie do siebie nie wpuści. One boy. Środa, to- godą ci. To obok ciebie. Ryla siedzi? Kto w ogóle da się... Jako ryla. Ryl na grubie. Nie. Aha, że Joryl, a ty obok ciebie się. No. Siema pan, bo siema. Nanek to jest Tadek. Ja. I co, żeś knefel rozdupił, panie? Pokorz się, pochwól. No wyleciała gumka i no te. Ja, gumkę ci. Pozwoli mi analoga, Ale jedzie. bo jest jak profesjonalista. No. I serio pierwszy dali, ja? Tak inaczej. No jest zawsze pierwszy. Tak możesz. Jak tu jest wsteczny? I w ten bieg. No co? No i co, będziemy startować na walkę, no nie? Na co czekać? Do północy na parka i piątka. A to kaj ty jest, że stoisz na tym. Coś ty pod sklepem kaj w kolejce jak za komuny? I ty zaś nie wyhamujesz teraz. Ja cię słyszę. Co? No pewnie, że my się znamy. Hopie, my razem wągel fedrujemy. Co ty gada? No hopie! I no, że on na innej grupie, a ja też. Bamboj, słuchaj, Wąski miał grać ze mną na sierotach, która przekręta w Far Cry'a, no nie? Ale on kurde paski nie przybył. Tak jest, kurwa, nie. Ja już czekaj, no. Bo ja mam to ustawione pod tego Fortnite'a, wiesz? Za... Co to było? Stosuj mikser. Teraz powiedzcie coś, obcy. Co byś chciał wiedzieć? Nie, dobra, nie wykupiamy się. Jeszcze parę kółek treningowych, daj Tadziowi i jedziemy, no nie? No, Tadziu pojedzie, nie? No kurczę, no. Kurde, go w to grać nie będzie umie. Wąski będzie miał się z Dwa. kimś ścigać. No, No, już wąski się będzie Ja- miał ścigać. ja będę peletą zamykać. A to Kaczy, to ty nie wiedziałeś, że ja z Panboyem się znamy? Znaczy, na Ja razie, nie wiedziałem. na razie No to jest fajny- wirtualnie, no. Nie mieliśmy jeszcze okazji. To jest fajny chłop. Mi pomógł dzisiaj tam poustawiać to wszystko, a sam sobie nie radziłem. A teraz mi działa, słyszysz jak mnie słychać, no nie? No, Jakbym kurwa siedział u ciebie na kolanach.
No raczej nie, raczej jakbyś siedział, rozumiesz, w piwnicy Kaś. Nanek teraz zajęty jest, kolegę ma. Ale nie, poważnie Kaczy, troszeczkę słabo cię słychać. No nie, no bo jak siedzę przy kierownicy, to mikrofon mam daleko. O. Ale Wąski mówi, że dobrze. No Nie, no dobrze cię no, słychać. ale no lepiej niż ostatnio. Nanka za głośno trochę słychać. Kurwa, mnie coś za głośno. Jak płakali, że mnie źle słychać, tak zaś za głośno. Nie no, z Fanboyem... Dajcie mi znać, kiedy będziecie chcieli, żebyśmy zaczęli ten wyścig, dobra? No... Fanboy, ja by wolał To u jeden ciebie... wyścig się będzie. Ja by wolał u ciebie na kolanach siedzieć na live'ie. Ale nie, tak poważnie to... Fajnie, żeś po. A to słuchaj, to powiedz mi to... Każ, to ty czekasz tam na, nie wiem, pod sklepem czy Kaj? Ta gra, bo gra już jest... No, dopiero nanek będzie można grać, dopiero będzie można włączyć. On już ma to pobrane, rozumiesz? Ale A. dopiero można włączyć. Słuchaj... Bo premiera jest 27. Aha, Jutro premiera. takie buty. Tu A jest. Wąski kupił w pudełku, no, No. nie? I kurier go zrobił kurwa w klopsa i dopiero mu przyjedzie jutro. No bo jutro jest Kurwa, premiera, to nie? jest. No, A premiera jest 27, czyli sekundę po północy. A ty, Fanboy, słuchaj, ja mam taki pomysł, bo na pewno Arel tego nie widzi, ale żeby my się tak zgodali, skądś jego adres mu trzeba załatwić i tak w weekend się do niego na chatę wbić. Normalnie daleko tam. masz do niego? No? Do niego masz daleko? Nie, on w Do Katowicach. Arela? Do Arela nie mam daleko, on w Katowicach tam mieszkał. Ewentualnie bych tam skoczył po Fanboya, autym, no lepiej jakbyśmy mieli jako taryfa. I ten 0 Ziben albo 1,5 litra na łeb. Byśmy go tam zaatakowali. Ty po piwie już kurwa majaczy, żeby No ja po piwie. Chłopie, ja se do piwa dolewam, bo to jest słabe. Chyba wody kurwa, żeby rozlecieć. Ja. Pierun mi do piwa majaczy. Słyszę. To jest za pierun. Wiesz, jak on tak wiesz, niby z sobą godę do tego, ja, Nanek, fajnie, a opie ci inoka i nóż w plecy. Pierun opiechałem. Powiadamy ten wyścig normalny, czy nie? Możesz łatwo adres zdobyć. A ty możesz prawo jazdy. Kiedy ty robisz prawo jazdy? Bądź No. Chłopcy, zbieramy na prawko do niego. Ile teraz kosztuje prawko? Ale całe zdane. Ale zdane całe! Z Jak? opłową do kapsy. Pojęcia. 500 więcej, nie? 500 więcej! No patrząc po niego, jak sam teraz jeździ, to kurwa chyba z 1,5. Kurde, bo nie miał cofać. Ale trzeba jeszcze doliczyć poprawki, chujebuje. Nie, to za pierwszym strzałem mu dumy. 1,5 powinno styknąć. Jedź, że się z 5, ej. Bo stał pół wyścigu. Kto stał? No w jednym miejscu, żeś stał. Gdzie stał? No to jak ci pada. Ja Patrz, dość się oburzony. dołeś mi pada. No. Żeś patrz, tu w tym miejscu żeś stał. No jedź, I z dołu wyścig. pada na środek. Jedź, wyścig nie. Jeszcze nie jest wyścig. Jedziesz najlepsze. Ty, Fanboy to nie ma głupi pomysł. Ale ja mogę... Słyszysz, ja podpadnę, jak mu powiem, że chcę mu gra wysłać. Ty weź tam do niego zagodej. I wbijemy się Pieronowi na chata, rozumiesz? Flaszunia, Z grom. grum, ogórki kiszone, 07. 0 zibel. Opie. Możemy mu tam zaro live'a puścić. Kasa będzie leciała. Ja. Zrobimy mu wjazd na Avermedia. Teraz na chatę. Nie no, wjazd na chata jest, wjazd na live'a też chyba ktoś tam ma, to my mu zrobimy wjazd na Avermedia. Bo ja się z nim już... Z
Arelem się już umawiam, razem już na piwo od was. Dobra, jesteście gotowi czy nie? Ja puszczaj ten odpalaj wyścig. to. A coś ty to włączył, że tu są jakieś hamulce, wspomaganie, jest wspomaganie. Dobre, masz. Czekaj, dopiero wyścig się zaczyna. Era! No, Ja. no. Teraz dopiero wyścig jest. Jakby na przedostatni to będzie dobrze. Nie no, wygrasz to, chłopcy ci dają wygrać. Nie, właśnie ja nie lubię jak ktoś mi daje, ja chcę... Nie lubisz jak ci ktoś daje? Nie. Lubię brać na siłę. Tak. O! Jak się tu kamera zmienia? Kwadratem. Kwadratem zmień sobie kamera. Znaczy... Nie działo. Tak jak mi nie działa K. Kurde. Że jestem poszedł. Ja pierdolę. Co za łośki. O no! Pomogłem. Wiesz, Wyścig ten musisz idzie jak pomagać. po prostu sztuczek. Albo zmienić ci co? No. No, ścisk go wąskiego, zepchaj go. Fez musisz hamować, Fez. A nawet wcześniej już musisz hamować przed winklem. Ale ten koleś jest dobry, nie? Masakra. Teraz już powinieneś hamować. Już skracać, już powoli skracać. Wcześniej, jeszcze i... Właśnie, tu jest ciężki ten... Jak się go do... System sterowania, czy muzyka gry. O, model sterowania, model sterowania. Dobrze ci idzie. Czy wiem? Że tak pierwsze miejsce tego Artura. Wąski. Wyprzedził cię po prostu na pierwsze odkręty. A czego byś musiał przeskoczyć? Dlaczego to ci zamknę do rowu? Jak się No, nagina. Kaczy to taki lamus, wiesz jak to, nie? Ale... Kaczy tam na klawiaturze gra, kurwa. No. On rozumiesz, dostał konsola z padem i zero pad. Jakieś pieroństwo mu dali. Ciekawe, może już ta kamerka by mi przenieśli, co? Tak ją zostawić. Nie wiem. Ale widzisz, ja bym musiał Rick ta kamerka trochę dali dać, nie? No. Ale W sumie nie wiem czy... Nie, dobre to. mamy za blisko. Ja bym musiał Rick tak siedzieć obok ciebie, o. Trochę odrobnie. Tak luźno jak siedzimy, to... Mały model. Mnie nie widać. Właściwie robił, że dostał kara spowolnienia. Za czym się? Muszą wyjechać. Czemu? Za czym się? Nie. Za czym się? No za czym się, bo dostałeś kara spowolnienia. No i co? I liczą ci sekundy, za czym się? Żadne. Jedź. Budzie. Najlepszy czas. Wydało mi bić. Daś. Kuźma, obie, bo taka emocja. Ale mi ginie ten Artur. Jeden 50 zrobił, ale ko. Nie, zaś ta kara. Artur się wykrzaczył. Ma szansę go dogonić. Przegonić. Wyprzedziłem go już, ale on mnie wyprzedził.
Nie daj się, spychaj go. Kurde. Nara Tadziu. Ten tańczy, ty. Na live jest tak potańczy. Nie widać. Czekaj, też tam deka spadła. Tu ja mało miejsca, widzisz? Co, środa powtórka? I matka puści. To cię matka do mnie nie puściła. Jakby ci 10 pałki. Co? 10 miał być pałki. Powiedz, że zegarka nie przestawiłeś. Ja. No. Powiedz, Ona mnie zaczęła się... powiedz, że Nanek zegarka nie przestawił. Dobrze go do mnie, chłopcy. Zaś tu... A, i teraz dał ostatni. Nie, wąski ostatni. Teraz dał ostatni. Nie będziesz, nie wyprzedził cię jeszcze. Oni coś tam gadają na tym odcinku, czy nie? Nie gadają nic na imprezie. Dobra. Jak idę z gościem z koło w koło. Nie, gadają coś tam. Gra zapis jest. Teraz te kurwa odgryzę język. Kurwa, trzymam już ten samochód przyklejony, nie wiem co jest gra. Zagadać. Czemu zaś te spowolnienie, jakie to jest głupie? No bo każdy musiał jechać. To ja już idę do domu, a tu już na czwartą rozporządkę całą wodę. Chyba nie dojadę. Tak. Kaczy, serio cię... O, obejrzyj. Co? Fanboy dołączył. No widzę. Hopie, 4,5 tysiąca subskrypcji. Jak? No do takiego hopie lamusa jak jo. 250. Obejrzyj. Widzisz? Widzisz? Teraz już musisz grać do rana. Cieszyć. Ja. Potem się hamuj. Potem się pochwalisz opie we szkole. Jak rozbamboję. Widzisz jak kaczy ryczą. Ty znów bamboja? Znów bamboja? Znów. A co? No bardzo opie. Panowany czubek pod... Nie, wygłupiłem się. Zaś. No bo jeździsz kać po rantach. Jak ty te prawo jazdy będziesz tak znowu. Ja serio wezna sam prawko do tatka.
Naprawka do tatka. Serio, zrobię takie film na live. Naprawka do tatka. I będziemy grać w gry wyścigowe. Ja. No, to wszyscy będą chłopie Ciekawe, tak sypać donacjami ty. Jak go obejrzą jak ty. ciekawe ile byś uzbierał. Co? Ja ci powiem, Ciekawe ile byś na całe uzbierał. prawo jazdy i na łapuwa. Jak patrzę na niego, to te 2 koła by my na łapuwa uzbierali. Rybaku, siemanko, witam serdecznie. Ty też tak często do mnie rybaku wpadasz, nie? Obserwuj tam, rozumiesz, Facebooka, bo będzie konkurs. A ciupimy po naszemu. Wygrałem pierwsze miejsce. Chodź wygrał. 4. miejsce, nie cygan. No i chciałem być przedostatni, był. O. Dobra, ja idę do chałupy. Już idziesz do chałupy. Kurde, matka mnie zaczaśnie. Przestań, teraz opie, na minut jest 57. Przestań. Piła się jeszcze fajnie napij. Panie Banboy, idzie cię do imprezy zaprosić. Wleziesz do nos. Pogadać. Nie chowaj się za mikrofon. Kurza, ja? Ja zakup sobie. Czekaj, ja mu wyślę. Kurza, ile co do chałupy? Nie, jeszcze... Ja serio, ci go dam. Zagroż. Już godzina... Nie, tam już smola. No to ja zagroż. Zresztą czekaj, siedź sobie. Nie no dobra, siedź. Ja Nie, siadam. bo mi uciekniesz. No kto? No, Ale Ida. Skórza i Ida, słuchaj. to jeszcze jedna ci da. Nie. No czekaj chwila, pierunie jeden. Kod DDD 10 zł. O, ty Adamek, dzięki. Widzisz, już można prawko 10 zł. Ja, dzięki. No. Widzisz jak to działo? To są kurwa hahary, co? Ja pierdolę. Dzięki ty Adamek. Ładnie podziękuj. Bardzo dziękuję. No. Jeszcze Szynek, tylko- rozumiesz, to miał na kieszonkowe, żeby jaki bonbon w sklepiku kupić i ciebie posłał. No. Tutaj nie ma. Pan boje zaś ukryty. Albo nie. Stał. Ej, hopie, pan. Aha, na niewidocznym, ale zaprych. No dobra, no to proszę. Co on Watch. O, jest. To pan Banboy. Taki gościu. Ty tam do niego na live'a wleź kiedy. Wąski BM-ką driftuje, tak jest! Spełniłeś swoje Nie. marzenie. Ja. Czekaj, Bądź poszło Dala zaproszenie. Drift, zobaczymy. To zaproszenie. Kurde, coś mi tu zamknął. Udaj się na tor. Kurwa. Gościu! Opony z drutami na wierzchu to się nie nadają do ścigania. Ja na tych jeżdżę od pociągu. Na tych kołach metalowych. On nas teraz jak prześcigł. Siema tytki. Siemanko. Siema! Siemano. Hamulce nie działają. Żagiel rozwiń! Chyba ja. A musimy co jeszcze dalej? w piratów pograć. No, było fajnie, no, ja chętnie. Najebałem cię tych skrzyni jak kolumn, kurwa, odkrywałem. Tylko gdzieś szpadalek bym nie wbił, to skrzynka Ale była. to... Grałeś na tym? Na kompie? Na kompie, na kompie. A, Nie, Xboxa kupiłem. aha. Ja do ciebie stałem. Jasne, że na kompie. Jasne, że na kompie. Nie, ale na umie by to na pewno nie poszło jeszcze live na jednym procesorze. Nasza. Ale ja nie robiłem live'a. Aha, tak grałeś. Tak, muszę Graliśmy grać. u typ... No, tytuł się robił. Aha. Dobra, puszczaj to. I tak damy ostatnie miejsce. Żałuję, Ale że cię nie ten- było na imię. Banbo jeszcze nie... No wiem, to na żałuję, a kółka tutaj sobie, wiesz, daj mu szkoła, chwilę. muszę tego górnika. Dawaj, dawaj, możesz puścić. Tego górnika muszę robić i... To nie ma takie. A już tam słyszał, że tam chłopcy poprzechodzili na przykład, czekaj, Patry chyba.
Od Lemigo, nie? Przychodził i je w połowie i padło, że mu się już to znudziło, ten Far Cry. No... No bo tu wiesz, na dłuższą metę się może dłużej, znaczy nudzić jak trzeba długo grać, no. Widzimy na początku live'a w tego, WRC, demka pykali. Kurwa. Ej, a czemu nie ma opcji zderzania? Żebyś Dlatego, że nie ty tu wjeżdżał jesteś, we mnie. kurwa. Bardzo dobrze. To jest nierealna jest teraz ta gra. Ale sprawiedliwa. A ty na kero robisz? Ja na 0. A, A dzisiaj mam wolne. Za 6 grudnia. Na stycznia. to fajnie, to fajnie. Jak to będziesz pierwszy? Ja nie będę pierwszy, hopie, obejrzyj kto tu jedzie. Hopie, oni sam mają premium wykupionych, a ja da pierwszy. A ja dawno nie grałem. Wiesz kiedy ja ostatnio grałem, jak razem graliśmy. A wtedy no. Ja ci powiem, się tak ekipa popsuła u nas, ta ekipa z ryb. No je mi gańba aż. Dużo ludzi Jeśli chodzi o... Znaczy o granie, bo my mieli ten czat na Facebooku, nie? Dużo ludzi powychodziło. Pieron wie czemu. Aha. O kurcze! Idź Co tu, tam u was chuja. same hajery, ja? Tak jest, rybaku. Prawie same hajery, dwóch. O kurde. Danek, co ty tu robisz, kurwa, tej? Co? A Co żyć ty ci tu obrobią. robisz tak? Żyć ci obrobią. Jak jeszcze cię mykna, obejrzysz. Hiszpan nas wytańczył, trzeba go gonić, kurde. No ty się tam opie, ty się mną tam za... O kurwa, o Po kurwa. wyścigu. Teraz jak poszło. O czym my rozmawiamy na luz? No bo kurna, wybrałeś taką trasa, rozumiesz, teraz tego rantu nie idzie wyjechać, patrz. Wąski mnie obejrzyj, wszyscy mnie wyprzedzi. Ja sam w ogóle wszystkie klawisze mam tak powyciskane, że to jest głowa. O. Patrz, Ty, czemu ty żeś we mnie uderzył? to wersja pro. Zderzak testuje. Nie, Hiszpanii do wytańczenia. Ale na spokojnie, jeszcze 3 kółka. Te auto nie skręca. Chodź, ombre. Ej, a byłek prawie trzeci, ty. Kuźwa. Czy spowolnienie już? Wiem, że O muszę. kurde. Yeah. Kurwa. Tak. Szybka na Schumachera. I Rafciu pierwszy! Manek, bo tu musisz na maksymalnym gazie w te zakręty. Ja wiem, ja tak chodzę. Tak ty. I na ręczny. I na hepu, tak jest. Co ty już skończyłeś? No, Nie. 5 kółek, dopiero idziemy drugie. Aha, dobra, teraz widzę. No O się kurwa. ucieszyłeś, że pierwszy, to mówię, kurde... Już? Yeah. mhm. O kurde. Kurde jego mać. Ja, Gdzie ten Nanek tam z tyłu tam? kurwa mać. Bierzcie go od Nanek, tyłu. co się dzieje? Co? Skrzynia się automatyczna dzieje? mi psuje. Przez to jeżdża manualne. Dużo węgla w kufrze masz. No, na pewno.
Browarów chyba. Przecież te paliwo węglowe mi trochę siadło i bez... Kuźwa, ta fizyka tu w tej grze to... To jest Naprawdę. najlepsza trzeba się gra kurwa przyzwyczaić, wyścigowa na świecie. Ja ci powiem, niektóry nie... To nie jeden rajdowiec by się z tej gry wyśmiał i by nie mógł. Kołowczyc teraz sobie pyka. Bo mu prawko zabrali. Zaś? 8 sekund. No, Czemu? no przekroczył prędkość 50 km ponad. 53 miał, no. No kurwa. Na 3 miesiące czy na ile? Co, razem miał nie wiem, 103 czy jak? Tak. O Boże. No jak przekroczysz prędkość w terenie zabudowanym o 50, to masz poprawkę. Ja. A jak to chłopczyc, no nie? O, tam pewnie pomiary niewłaściwe i wiesz, Ja. Pewnie, że wszystkie pomiary są niewłaściwie. Ile jest afer, tylko że ludzie się nie walczą o No, to. ale tak czy siak prawko W Polsce prawie wszędzie masz teren zabudowany. Wąski, chodź ci pokażę coś. Jeszcze się dziwia, że na autostradzie nie ma terenu zabudowanego. Bo też by mogli Wąski, wprowadzić. Co? poczekaj na mnie, ci easter egga pokażę. Ja wiem. Wąski, poczekaj, on ci pokaże. Jak mnie dogonisz, to może mi pokazać. Adek, jedź, to go. Co, jakie spowolnienie? To już się odbyło. Za co spowolnienie? No kamienie puści. Brawo! Chyba, że wiesz, że śmiał czas nie przedstawiony, to ja. Powiem, że na kompie mam starego kompa i nie było przedstawione. Zresztą mi pójść live'a. Dopiero jest 21. Ja. O, zmień czas na w komputerze i No. 2 godziny do tyłu. Kurwa, jebany zakręt. Och, Boże święty. Kuźwa mać. Jakby te hamulce działały. To jest podstawa. Jakby tu te hamulce faktycznie działały tak w normalnym aucie, to... Aj, ty tam wiesz, Danek, jak jest kurwa w Porsche na Nürburgringu No tej. pewnie, że wiem. Nie takie heble się malowało. Ja. No co, jest zawód... Ej, a żeś ten grzejnik pomalował? Jest zawodu lakiernik. A grzejnik to jest chłopie moje arcydzieło. Szpitady. Wszystko widać. Paczka Unii są już. Jak to jest, jak tak jeździsz? Ja bo jak czwórka, te piątka. No może się tam wyrąbał na tym jednym tym. A już kaczego brałem. Ale widzisz, mnie zagodał specjalnie w żaku? I się zapełniał, gaz wciśnięty i poblady. Zaś spowolnienie ci w tej chwili. Za co kurwa jego mać? Ja pierdzielę jada, normalnie mi spowolnienie walą. Może za wolno jedziesz? No Może. właśnie. No. Też jest taka opcja. Jest zaś ten głupi zakręt, ja? I te hamulce oby w maluchu działają. Tak. Wiesz, wiedział, że... Ten. Wiedział, że rozumiesz ten... To skrzyżowanie, a wiesz, że za 2 km gdzie skrzyżowanie już hamujesz. Rado, siemanko! Siemandero! On ma Gran Turismo?
Eldorado? Nie wiem właśnie. Kuźwa! Irońskie zakręty. Kuźwa. I no to czek. Musisz z wyczuciem Nanek. Jak z kobietą. Nanek ma takie łapy jak bochyny z chleba, on nie ma czucia w łapach. Eldo! Masz Gran Turismo? Nie dojeżdżam. Honor uratowany. Skończyłem byłem ostatni. wyścigu. Lecę. Pożegnaj się, nie? Ja, siema Z wszystkim. Adamkiem się pożegnaj, opiedał ci 10 zł na prawo jazdy. Ja, dzięki. 4 browary. Lecę, na razie. Cześć, tar. Hiszpan został? Hiszpan został. Hiszpan chce walczyć. Jak cię nie puści? Zmienimy tor, co? No to dawaj, dawaj. Ja możesz tam coś zmienić. Coś tam dam nowego. Dragon Trail. Poszedł sobie. O, może być ten tor. Dziękuję Wąski, że zaakceptowałeś. Myślałem, że też jakiś powalony znowu zakrętami. Dobra, na tor. Na tory jechane. A co nas tak się zrobiło mało? Nanek jest? Nanek się... Poczekajmy na Nanka. No spoko, to porobimy kilka próbnych. Tu jest szeroko, co? Kurwa. Tokyo Drift, król kurwa driftu. No na tym torze były wyzwania, to pamiętam, że się z tym kurwa tutaj. Ja też się męczyłem, Złowałem. kurwa, żeby to złoto wybić w tym gównie. Tu by ten zakręt mnie wkurwiał. Przed tym Larini, przed tą tablicą tam. Ale tor jest fajny, bo jest szeroki ogólnie. Jo. Znamy No, idźmy chociaż. na skór. Pełny oczywiście. O, to też jest fajna szykana tutaj, jedna, druga. No, tu się jedzie, Jak to- kurnia. Jak dobrze trafisz, to przejedziesz, jak wyrżniesz, kurde, to... I tu jest ten odcinek taki nad wodą, no nie? No, ja już pamiętam chyba. Nie wiem, czy jest sens w ogóle Wąski, żebym ja siedział i czekał na tego Far Cry'a, skoro kurwa ty nie dostałeś tej płyty. Może Lemmy będzie grał? Może. A to w ilu można grać w tego Far Cry'a w koopie? W dwóch czy więcej może? Mi się Jeszcze- wydaje, że w 4. A mi się To w by trzech, trzeba było- ale no, wyjdzie w praniu. To w PlayStation Store można zobaczyć przecież, na ilu jest kooperacja, multiplayer. Aha. Czekajcie, Się nawet zobaczę, czekajcie, bo tam jestem ciekaw. Kurwa, tu do dwójki trzeba zredukować. Gdzie jest ta kurwa BMK od dysku? Kurwa, ci na błonie siedzi. Już ja czekam, aż ja na ręcznym ostatnie kółko jechałem. Halo? Halo? Jestem. Halo? O, Halo? halo. Za halo w mordę walo. To chyba ciebie. A, mam cię. Teraz wam powiem, na ilu jest.
Wąski, ale Liczba zapierdalasz... graczy w sieci 2 do 12. O kurwa. Ale to mogą być jakieś multiplayerowe. No tak, rzeczy, no bo tam nie? jest, no tak, tak. Bo nie chodzi o koopa. Ale 2 na pewno będzie w koopie. No, nie może być inaczej. Co za menda. Tam jest twoje miejsce, powiedziałem. Ty mendo. Taki Dobra, puszczaj. Jak Na nawet rak- przyszedł, No już jest. on i tak nie umie jeździć. No, to tak się mną nie przejmuj. Masz to już. Na, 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 na. Na, na. Jeszcze zdążysz zmienić na Porsche wąski. Nie? tam. Cię BM-ką objadę. Którym ty tymi Ja- kotami migasz? Krzyżykiem. A. Kolizje są wyłączone? Hmm? O kurwa. Ale przed chwilą w ciebie uderzyłem, Nanek. Monanek i wąski. Nanek, uciekaj, uciekaj, gonię cię, gonię. Kurna, świnia jedna. Mówiłem, uciekaj. Auto furgo zaś po całej mapie. Ja tą żabę tu spróbuję dogonić, ale coś mi widzę, że nie pójdzie. To co, polowanie, Panda 2 razy! polowanie na kaczka? Ja. Ty tylko, wiesz co, upomyk wąskiego, kurwa, to już będzie twój szczyt na dzisiaj. Ha, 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 ha. Nanek. Kurwa mać, zaś te Gonię auto cię. nie skręca, ja pierdzielę. Auto skręca. Patrz teraz, patrz jak skręciło, patrz. Hmm? Jak to mówią? Maszyna gwizda, tylko kierowca pizda. O fuck! A, dobrze ci tak. O kurde. Nanek. Jak tu jest wsteczny? Na ten, L2. Nie, sorry, Ja nie na mam trójkącie. wstecznego. Specjalnie. Zagapiłem się na ten radar, że aż muszę się zatrzymać, kurwa, bo nie mam frajdy z grania. No to zatrzymaj się. Poczekaj zaś być czwarty, wiesz jako? I potem zaś atakuj od końca. Dojadę pierwszy. Założymy Kaczy się? ty na kierownicy? Nie, na padzie. Ja. Na pewno. Ej, to poczekaj, słyszysz, godę ci, poczekaj aż będziesz ten czwarty i potem atakuj od końca. Bo Nanek znowu nie skończy No. wyścigu. Na wsteczny mieć. No. Jeszcze czekaj, Banboy niech cię wyprzedzi. Aha, to ty już stoisz. Dobra. O kurde. No nieźle.
Kurde, mnie wyrzuciło. Tak, najbardziej realne co tu to są zderzania. A idź do chuja. Kuźwa, kto tak czasko potem? Kaczy tak napierdala za. O, dopiero nie. Co tam panowie słychać jeszcze ciekawego? Siemanku, Ksawery. Bieda i nędza. Trzymaj się, do Adamek, trzymaj się, cześć. Dzięki za dzisiaj. Tu na pełnej kaczy, na pełnej. Ja. Na pewno to wąski bym mógł tu pójść, bo tak inaczej go nie dogonię. No ja szłem na pełnej. Widzę skupienie. O, cisza, cisza w ogóle, nikt się nie odzywa. Ten tego goni, ten uciekł. Ja próbuję utrzymać pozycję. Widzę cię, kocie! Już mnie obróciła na zakręcie. Wąski, nie daj się. Zepnę go, jak podjedzie. Widzę, że kurwa jesteś przygotowany, taktykę już masz, tak? Ta. Jedziemy, prosiaczku! Kuźwa, 10 sekund mam straty.
Wąski, wiesz, że jeszcze jedno kółko by było? I będzie miał, nie? Ustaw 6. Przecież czekam na ciebie pół kółka, ty kurwa dzwońcu. Wiem, widziałem. O! I proszę. Ekwador! Ja. Ma ktoś jakąś propozycję co do nowego toru? Ja nie mam, ja Ja idę uciekam. po piwo. A ja, Na krągły daj. ja uciekam. Gdzie ty idziesz? Ja idę spać i chłopie na rano muszę stować. Jeszcze 15 minut. Ja wiem te 15 minut. I potem obejrzę na Jeszcze Jeszcze jeden jed- wyścig. To jeszcze jeden mecz. Ja. To samo, jeden no, ten. jeszcze jedno to samo Ja, nawet, dawaj, ja. jedziemy, od razu. A potem się obudza, potem otworza oczy i będzie opie Już za 6:30. późno, On se Jokera weźmie. już jesteśmy na torze Nie mam nawet, Jokera, bo dawaj. dopiero zacząłem. Ja zaraz idę. No ja uciekam, panowie. Środa popykamy. Tadek zaś przyjdzie, od 5 będziemy grać. Co wy na to? Nie wiem, Lemmy ma streama? Nie wiem. Nie, robi teraz. Może z Lemmym chyba się ustawię na to granie w tego Far Cry'a. Dobra, nic, trzymajcie się. Trzymaj się, Ja- dobra. ja muszę Ja, uciekać. trzymaj się. We dwóch to jeszcze. To jeszcze na pewno ktoś wpadnie do was. Nie no to Bamboy do następnego, no nie? Następnym razem No, się ustawimy, to sobie jasne. pośmigamy w większej ekipie, no nie? No oby. Jak będziecie mieli większą ekipę, to piszcie, to ja się tam No dołączę. to trzeba się zgodać kiedy. Ja myślę na ta środa. Wyjdzie w praniu, Ema. Zobaczymy. No. Dobra, na razie. O Boże. Co za auto wygrał. Viper. Co ty A jakie ty wybierasz auto? To jedziemy, czy co ty robisz? Nie, ja już wylazłem z tego i no dostałem co za tym. Codziennym wyjść. No nie wiem. Dobra, ja z imprezy też uciekam. No nic, buziaczki, trzymajcie się, dzięki za dzisiaj. Marka. Arka. A. Uciekam. Oj, my sobie pograli, trochę my to przeciągli, bo to krócej miało być, no ale już się nie robi do dobrej zabawy. To ta kamerka ustawia tak jak powinno być. Bogu. O. Dobra, trzymajcie się, cześć. Dzięki za dzisiaj, pamiętajcie, wydleć na Facebooka, ciupimy po naszemu, ekipa Nanka też chyba tako jest. Zapraszam serdecznie. Będą przygotowania do konkursu. Teraz trzymajcie się, cześć, dzięki za dzisiaj.